Hello guys, welcome back to my channel, family members. Apna khan bi bhal ke thakise pare, moi bishi hope kuri ase. Moi bi bhal ke thaka pra aji manu apna khan ke khushi pai kena, apna khan ke monjur, apna khan ke bhal pai kena thaka manu, from Nagaland, hoile bi aro tai Sangtam manu, Wangnao laga family members, viewers khan ke olop tai age te loi jabi, modot kuribi koi kena, Baba Bacha enaka request, ekdam morom la kotha koi kena aha bi Wangnao la family members apna khan ke etu bi janai dia ase. Kintu manu khushi napai kena thaka homoi manu ke khushi kuri dile ekdam nijo muk bitor te thaka thuk tak bi philabole mon hoi kena mitha hoi. Enaka time thake ama khan ke. Etu nishina, Sangtam manu, tai bi brother bi family members, Wangnao laga family members khan ke dukh aro modot age te loi jabi koi kena tai bi request kuribole, tai bi age te jabole mon ase koi kena ahi ase. Please, please, ama khan hudai hasi thakile bi kunuba phok pra phok lagi kena thake, kunuba bishi pola time te olop jaga rest camp na pongchi kena thaka nishina, etu manu alag alag laga mon dukh, alag alag laga tension thake. Etu tu age te bi kiman brother khan ahise moi logote, khali apna khan ke moi ke morom kuri kena thaka Wangnao laga family members apna khan ke morom kuri dibi, tai ke bi age loi jabi, enaka apna khan ke he khali enaka nokoi kena moi laga acting, moi laga kotha, moi laga gana, moi imane para bi kiman brother ase, Konyak bitor te aro Nagaland bitor te enaka moi laga video bi enaka hali ase. To next din te bi moi jiban bhal hoi kena Jisu pra bachai kena rakhise koile, moi enaka sati sati khan la brother and sister khan laga channel te bi moi time paile aro jiban bhal hoi kena thakile moi video bi enaka pothai dibo aro age te bi pothai ase. To aji tu koa nishina morom pra Sangtam manu tai brother bi ama khan ke he khushi pai kena ama khan ke hope kuri na thaka aha tu tai ke bi khali ke na khurai kena tai ke bi apna khan hoi kinaka comments kuribo apna khan he jane. To please, iman dur pra ekta ekta ke log pabole bi napare, hoile bi mobile WhatsApp pra enaka time pabo na nai enaka huda pra moi bi kile time napabo koi kena, Sangtam brother tai logote bi moi enaka moi la video te ani dia ase. Please, tai ke bi morom pra subscribe kuribi, age te loi jabi koina Wangnao family members apna khan ke etu bi request kura ase. Thank you. Etia brother laga kotha tu huni lobo. Brother Wangnao family members khan, apnan sob ke good morning janai di ase. Aru apnan sob bhal para thaki ase koina hope kuri ase. Ami la family bi bhal para thaki ase. Aru etu ki ase koile, ami etu brother Wangnao vlog tu kun ase najane, aru tai bi moi kun ase najane, hoile bi WhatsApp te ene moi jun contact kuri kena, apni tu moi ke support kuribole paribo koa time te tai para bi acha tu video olop loi kena pathabi koa para aji bacha moi jun tu video olop banai ase. Etu para apna la support lage karne brother Wangnao vlog la family members khan ke ami kobole mon thaka tu, moi ke bi support kurile ami bishi khushi pabo aru etu la opor te Isor bi bishi khushi pabo koina etu kotha janai di ase. Bacha para bi tu ekta duita brother Wangnao vlog family members khan ke kobo koi ase, etu morom para video etu skip nakurina last tak sai thakibi dei, bishi lagi ase. Apni khan laga support bishi lagi ase dei. Morom para support kuribi dei. Brother Wangnao family members, moi khan age jabole apni khan laga mutuk bishi ase. Kiman jun etu video sai ase, morom para subscribe, like, share, comments kuri dibi dei. Kuri dibi dei. Thank you so much. To koa nishina Sangtam brother Baba Bacha duita la kotha bi huni loise. Bishi bhal ke kotha kurise aro iman dur pra tai ke modot kuribi aro dibi koi kena nadile toh Isor bi mon bia pabo. Aro kun manu pra manu ke khushi kuri de, etu tu Isor pra apna khan ke bi jiwan lamba rakhibi aro apna khan laga kam rasta bi bhal ke bajai dibi koina family members laga life karne aro jiwan karne rasta karne Isor apni ke bi etu manga ase aro tai khan ke bi hodai din modot kuri dibi. Aro aji tak moi ke bi kiman manu pra apna khan support pra moi 36K enaka phuchise, bishi khushi paise. To etia tak apna khan bi YouTube line pra to pai kena thakise naki, enaka nabhabibi, etia tak moi bi pa nai, time pongcha nai. Pa din tu apna khan ke bi dikhi bole ase koi kena etu bi janai dia ase. To etia aji tu olop koa nisna khali hasibo karne video nohoi kena majo majo te manu khushi pa aro manu laga dukh sukh enaka ekta ekta ke bajai kena moi ani thakibo. Etu ke sai thakibi. Next video karne ekjon ekjon karne prarthana ke yad kuri thakibi koina family members apna khan ke bi etu janai dia ase. Aji la video tu yate end kuribo de. Thank you.